bi chaŋ on on Snapchat ka n gba chaŋ on Snapchat n-ti yɛli n followers n nya o gba ni daa chaŋ n-ti kɔrigi jɛnkuno shɛm baa o ni kɔrigiri maa m bi nya Leila ni kɔrigi jɛnkuno shɛli polo. O daa ŋmaya ʒiri pam o platform zuɣu ka mi ʒe hali yɛltɔɣa ŋɔ yi yɛli di yɛlimaŋli shee o gba labi o platform zuɣu n-chani dunia zaa baŋ dama ŋun daa boli ma ka m kpɛri o yim ka o liiga ti kpe ma n niŋgbuna ni ka o ti yɛn chilim ma ti dunia zaa. Man mi bi di shɛhira ka o kɔrigi jɛŋkuno shɛli o ŋmaya ʒiri pa ma pɔhim zuɣu nti ni bi goyindi ma mi ka gbaai viidiyo shɛli ka di ŋmanila doo m-pa n zuɣu ka di nyɛla ka mani m-bala maa di ti su ka n gba yɛli o gba di yɛn zabo ni o daa kɔrigila jɛŋkuno amaa din kpalim n daa yɛli zaa m bi ma ʒiri pa leela ŋun daa ʒiri maa o ni chaŋ ti o ni chaŋ ti o ni chaŋ ti akasɛnti niŋ binyɛra shɛŋa ka bɛ ka Wuli ko one two. Hey.